Timeddukal, timeddukal, kenwi, kennemti i ɣ-d-ittwalan, azul d ameqqran fell-awen, mreḥba s yes-wen i tedwilt-nwen, tadwilt Abrid n Leslak. Aytmaten tisetmatin, i tedwilt n wass-a, ad nkemmel asqerdec n wawal, tneqqiḍt, acu nehder i tedwilt iɛeddan, imi ǧǧan lweqt, d ayen yeɛnan aqehher neɣ la persécution. Uqbel ad nkemmel asqerdec n wawal, nesteṛḥeb s gma-tneɣ Karim. Azul a Karim. Azul fell-awen a leḥbab i ɣ-d-yettwalan tura, azul fell-ak a gma Farid, ttmenniɣ labas i telliḍ. S ṛṛeḥma n Lmasiḥ, labas. Amin. Ma tzemreḍ ad ɣ-d-tesmektiḍ berka kra n wayen i d-nehder di tedwilt iɛeddan, ayen yeɛnan aqehher. Aqehher. Tanemmirt a gma Farid, yeɛni aqehher n umasiḥi, d win yellan xedmen fell-as lbaṭel, netta yellan yumen s Lmasiḥ. Ssebba n uqehher n umasiḥi yumen s Lmasiḥ, yettwaqher. Xedmen fell-as lbaṭel. Wahad d aqehher n umasiḥi. Mačči mi yekrer, niɣ iɣa, niɣ yexdem netta lbaṭel i wayeḍ, yettwaqher. Xaṭi, yettwaqher mi yumen s Lmasiḥ. Donc, wahad mi qqaren aqehher. Sidna Ɛisa s iman-is netta yella yettwaqher. Ɣer iwɛed, yenna i yinelmaden-is belli kan d isɛeddin lewqat n leɛtab, lewqat uqehher, beṣṣeḥ ilin deg lferḥ. Voilà. Ruḥ a gma Farid. Fayen yeɛnan annect-a di neqqim berk, tneqqiḍt-a n uqehher, bɣiɣ ad d-qqareɣ kra n tseddarin deg Linǧil n Matta, ixef 5, tiseddarin 10 almi d 12, yenna-yak: "D iseɛdiyen widak yettwaqehren ɣef lḥeqq, ɛla xaṭer tagelda n yigenwan d ayla-nsen. Ama sseɛd-nwen mi d wen-ttbehdilen, mi d tettwaqehrem, mi d ttagren fell-awen kra yellan d lbaṭel f lǧal-iw. Ferḥem, tecqelbem s lferḥ, ɛla xaṭer lajer-nwen d ameqqran deg yigenwan. Amek ay ttwaqehren nnbiyat n yellan qbel-nwen." Amdan deg ddunit, mi d yettwaqehher, qqaren-as lɣeḍn-ik, akken yettwaqher meskin, akka. Dɣa Sidna Ɛisa yeqqar-ak: "Ama sseɛd-nwen i kenwi yettwaqehren. Ama sseɛd-nwen mi d wen-ttbehdilen, mi d wen-ssudufen, mi..." D acu yeqsed dɣa Sidna Ɛisa? Tanemmirt a gma Farid. Amasiḥi, yeɛni, yettwaqher, d ayen yellan normal. D yili deg lferḥ, d yejqleb s lferḥ. Amek i d-nehder, d awal n Sidi Ṛebbi. Axaṭer d ayen yellan normal. Ma yella yettwaqher, akan yekrer neɣ iɣa, mačči d wahad aqehher. D yettwaqher, Sidna Ɛisa yeqqar-ak deg awal-is, sigget, yeɛni, i l'espérance, i amenni i d-yesɛum deg yigenwan. Qriyat-it belli kakan d ikecmem i lǧenna, d yesɛum tamudri n dayem. Wahad ay d amenni n umasiḥi. Yettwaqher deg ddunit-a, lameɛna yili deg lferḥ, xaṭer amenni-is, l'espérance n yesɛa, attan deg yigenwan. Nekni nettɛic, imasiḥiyen nettɛic deg ddunit-a, aql-aneɣ gar ayt ddunit, lameɛna rrezq-nneɣ atan deg yigenwan. Twaliḍ a gma Farid, yeɛni, ddunit-a d iruḥ. Ula d lǧetta daɣen d iruḥ, d immet. Lameɛna tarwiḥt-nneɣ, swa d iruḥ ɣur Sidi Ṛebbi, i tmudri n dayem, swa d iruḥ i lmut n dayem. I lmut n dayem. I tmes. Ha. Donc, amasiḥi d yettwaqehher, lameɛna isig i umenni-ines. Isig i umenni yesɛa, d aciwan, tamudri n dayem deg yigenwan. Donc, d ayen i d-iqqar Sidna Ɛisa dahak, seddarin i d-qqriɣ tura. C'est-à-dire, a gma Farid, yeɛni, amasiḥi, neɣ tamasiḥit, d yettwaqher. Lameɛna, isig i tmudri n dayem d as-d-yekf Sidi Ṛebbi asmi d immet. Yeɛni, d ayen ay d atiǧ d-isɛeddiw, ɣas isɛeddiw lewqat iweɛṛen, lewqat n uqehher, beṣṣeḥ mi d-immekti belli kan yesɛa tamudri n dayem, yesɛa umenni ad akal, d yili deg lferḥ. D atiǧ ak yettkemmil tikli lwaḥid Sidi Ṛebbi. Tsemma yiwen mi d-tɛeddi teswiɛin n uqehher, ur d-iwula yefcal, niɣ découragé, niɣ... Xaṭi, ur d-iwula yefcal, niɣ découragé, niɣ s-yani dayen, tḥadimna, waqila abrid-a, zig-s bezzaf leɛtab, zig-s bezzaf aqehher, waqila D iqqel ɣer deffir, xaṭi. D ikemmel abrid-is lwaḥid Sidi Ṛebbi, d isig i umenni n yesɛa. Akan ikcem i tgelda n Yillu, ikcem i tmudri n dayem, yesɛu tamudri n dayem. D iruḥ i ɣur Sidi Ṛebbi. Est-ce que tura widak yettwaqehren, ama d inelmaden n Sidna Ɛisa, ama d widak uqbel, yeɛni, la deg Lɛahd Aqdim, llan widak irebḥen, yeɛni, ttwaqehren, lameɛna ur fcilen ula, ruḥen almi d taggara? Tadwilt-nni iɛeddan, nehder-d gma Farid f umceggeɛ Buṭrus. Ttarix yeqqar-ak, ɣas akken ixdem xilla i tgelda n Yillu, i ubeccer n wawal n Sidi Ṛebbi, neẓra belli ula netta, yeɛni, ɣan-at di tmurt n Ṛuma. Amceggeɛ Bulus, ula d netta kif kif. Nehder-d deg tedwilt iɛeddan belli yettruḥ di temdint i yiwet, yettwaqehher à chaque fois, lameɛna yettkemmil yettbecciṛ awal n Sidi Ṛebbi. Ula netta yemmut, gezmen-as aqerruy-is. Yeɛni, acḥal iberdan i yekcem i lḥebs, yessufuɣ-d à chaque fois lmelk n Sidi Ṛebbi. I taggara, yemmut ula netta deg tmurt n Ṛuma, gezmen-as aqerruy-is. I d-teqleɛ gma Farid, donc, i d-nehder f umceggeɛ Bulus. I d-qriɣ kra n tseddarin, donc, taktabt n Lecɣal, ixef 8, taseddart 1. Caɛul d yiwen seg wid iqeblen lmut n Stifan, neɣ Étienne. Ass-n, yekker-d yiwen uqehher d ameqqran mgal tamezgida yellan deg Yirucalim. Widak yumnen merra s Lmasiḥ rewlen i tudrin n tmurt n Yahuda almi d tamurt n Samariya. Ḥaca imceggɛen i d-iqqimen deg tmurt n Yirucalim. Kra n yergazen iḍuɛen Sidi Ṛebbi wwin-d Stifan, meḍlen-t, ḥeznen xilla, ttrun fell-as. Ma d Caɛul yekkat, yessexreb tamezgida. Yessufeɣ-d seg yixxamen-nsen irgazen d lxalat yumnen s Lmasiḥ, yessekcam-in i lḥebs. Taseddart 5 teqqar, Filbas iṭṭer-d i temdint n Samariya, ibeccer dihin lexbar n lxir yeɛnan Lmasiḥ. Amin. Amin. D awal n Sidi Ṛebbi, yeɛni, yeqqar-ak belli Caɛul, netta yella yessekcam imasiḥiyen, neɣ inelmaden, i lḥebs. Nut, Caɛul. Caɛul, yeɛni d netta i yeqqlen d Bulus. La isem-is Caɛul, yella d afarizi, d ameqqran, yeɛni, yella yeqra mliḥ, dɣa yeqra ɣur yiwen ccix d ameqqran yeqqaren Gamalayel, yeḥfeḍ mliḥ Tawrat. Yella yettabaɛ, yeɛni, abrid n Iɛebraniyen, amek ilaq, d afarizi, yeɛni, d ccix n lǧameɛ d ameqqran. Yella iqbel lmut n Stifan, netta yellan d ccahid amezwar amasiḥi. Donc, yessekcam inelmaden n Sidna Ɛisa, yessekcam-in i lḥebs. Umbeɛd dihin, llan kra n yinelmaden, mi d-rewlen seg tmurt n Yirucalim, ruḥen i temdinin nniḍen, ttbecciren awal n Sidi Ṛebbi. Awal hadi yeqqar-ak, taseddart 5 teqqar-ak, Filbas iruḥ i temdint n Samariya, acu ixeddem dihin? Yettbeccir awal n Sidi Ṛebbi. Yeɛni, Sidna Ɛisa, uqbel ili i igenwan, yenna i yinelmaden-is, ilit d cchud-iw deg tmurt n Yirucalim, tamurt n Yahuda, tamurt n Samariya, alamma d ixfan n ddunit. D ayen i d-yeḍran, neẓra belli tamezgida tamezwart tekmansi deg Yirucalim, umbeɛd tamurt n Yahuda, d ahad leḥqen-d i tmurt n Samariya. Filbas yebda abeccer n wawal n Sidi Ṛebbi deg tmurt n Filbas. Tsemma ɣas akken yella uqehhar, yettwaqehher, lameɛna mazal yettkemmil abeccer n lexbar n lxir. Lexbar n lxir. Wahad, donc, Caɛul, netta yeqlen, umbeɛd yumen, neẓra belli awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-ak belli iḍher-as-d Sidna Ɛisa, yeɛni s tafat, yiwet n tafat tameqqrant, netta yellan iteddu i tmurt n Dimacq, dihin, umbeɛd yumen s Lmasiḥ, yeqqel d amasiḥi, yeqqel netta s iman-is yettwaqher. Tanemmirt-ik, gma Karim. Lameɛna kra win i yettɛeddin i teswiɛin n uqehhar, yeɛni yettɛic aqehhar, d acu ilaq ad t-ixdem deg lewqat-nni, yeɛni deg teswiɛin-nni vraiment tuqeɛ? D acu ilaq ixdem umasiḥi neɣ tamasiḥit? Amasiḥi neɣ tamasiḥit, ma yella yesɛeddi lewqat n uqehhar, ikemmel tikli-is lwaḥid Sidi Ṛebbi, acu ad ixdem? Iẓẓal. Yekcem i texxamt-is, akka deg uxxam, iẓẓal, netta weḥd-s, lwaḥid Sidi Ṛebbi, yesɛeddi lewqat deg tẓallit. Iḥmed Sidi Ṛebbi, yettkemmil tikli-is lwaḥid Sidi Ṛebbi, yettruḥ i tmesgida, l'église. Dihin d-yuf tadukli, lwaḥid waytmaten, tayesmatin. Xaṭer d lɛali daɣen mi tella tdukli. Iruḥ i tmesgida, tiẓẓalmen fell-as. I d-ihḍer belli kan yesɛeddi vraiment lewqat iweɛren, lewqat uqehher. Tiẓẓalmen fell-as. Llan kra n waytmaten zemren ad d-qran yiwet n tseddart berrek, berk, bac akken liman-is yili yeǧhed, s yiwet n tseddart berk. Bṣeḥ di tkemmil tikli lwaḥid Sidi Ṛebbi. Tḥad iqqel iwexxer i deffir. Xaṭi. Di tkemmil tikli lwaḥid Sidi Ṛebbi. Sidna Ɛisa, s Ṛṛuḥ-is iqedsen, d as-d-ikf tazmert bac akken d-ikemmel tikli. Donc, wani d-tettɛeddi teswiɛin n uqehhar, ilaq-as ittẓalla, ilaq-as aẓummu, ilaq-as tadukli d waytmaten. Tadukli, wani tkemmil leḥmadi, normal, yeɛni tikli, timɛict tamasiḥit normal, ad ikemmel tikli-is lwaḥid d Sidi Ṛebbi. Ṛṛuḥ Iqedsen, d ad t-iɛawen, d as-d-ifk tazmert, bac akken d-isɛeddi, wid isɛeddi lewqat n uqehhar, Ṛebbi d as-d-ifk tazmert. Tḥiwit iqqimen kan berk i ttṛajan. Niɣ iqqel i deffir, neɣ d ssani, dayen waqila abrid-a kan zik-s aqehher bezzaf, zik-s lewqat iweɛren bezzaf, waqila xaṭi, d iqqleɣ i ubrid-iw amek lliɣ bekri, yeɛni ttɛellimen-aɣ s Lmasiḥ. Lameɛna d isɛeddi lewqat uqehher, d ikemmel tikli lwaḥid Sidi Ṛebbi. Sidna Ɛisa d as-d-ifk tazmert. Aqehher d akad, donc, nenna-d belli yeɛni mačči sɣur umdan i d-tekkat, lameɛna sɣur cciṭan. Yellan d aɛdaw, yebɣa yessexreb lecɣal n tmesgida, yebɣa awal n Sidi Ṛebbi ad yettwabeccer, yebɣa ad tili tdukli gar watmaten, yebɣa widak i d-itraduin, les traducteurs, i yekkat deg-sen, bac akken ad ikemmlen lecɣal-nsen, la traduction, yebɣa ad tili l'impression n tektabt iqedsen. Justement, d acu d lḥalat n uqehher? Est-ce que ilaq yiwen yettwajreḥ, neɣ ilaq yiwen yerreẓ, neɣ ilaq ikcem di lḥebs, bac belli ad s-nini belli waha ayen yettwaqehher? D acu d lḥalat n uqehher? Yiwen yellan d amasiḥi, yeɛni tḥiqeblat baba-s deg uxxam, neɣ d yemma-s, waha d aqehher. Yiwen deg lxedma, les collègues-is stehzan fell-as. Netta yellan d amasiḥi, waha d aqehher. Yiwen ikecmen i lḥebs, xaṭer ittbeccir awal n Sidi Ṛebbi, d aqehher. Est-ce que tura yiwen ma ur ittwaqehher ula, meɛna-s ad tḥiṭac liman-is n Lmasiḥ? Amek a gma Farid, yeɛni, d awal Sidi Ṛebbi yeqqar-ak, Sidna Ɛisa yenna i inelmaden-is, lameɛna d awal, yeɛni, ula d awalen inker-it. Al tura, awal n Sidi Ṛebbi, awal ihedder, awal yesɛa tamudri. Donc, lehdur-nni d-ikfa Sidna Ɛisa i inelmaden-is, ula d, ila yekfa ddin, ula i nekni. Yeqqar-ak, d itwaqehren, d isɛeddim lewqat n uqehher. Donc, amasiḥi n ur illa, ur yesɛa ula lewqat n uqehher, am akken ça va pas, acu lḥaǧa, am akken tḥay teddu lwaḥid Sidi Ṛebbi ayen kila, tḥay tẓalla, niɣ tḥay ttṣumu, niɣ tḥay truḥ i tmesgida, ulac tadukli n lwaḥid watmaten tayesmatin. Donc, ilaq, il faut qu'il se remet en cause, d iẓẓal, bac akken d-iddu lwaḥid Sidi Ṛebbi, amek ilaq, d isɛeddi lewqat n uqehher. Est-ce que gma-tneɣ Karim itwaqehher seg mi iqeddem Lmasiḥ? Llan, neẓra belli nekni deg tmurt n Leqbayel, ttwaketben ismawen-nneɣ akka deg les mairies, yeɛni nerna nekni-t, lameɛna i nettkel ɣef Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi d aɣ-d-yefk tazmert, Ṛṛuḥ Iqedsen d amɛawen-nneɣ, d aɣ-d-yefk tazmert bac ad nkemmel tikli lwaḥid Sidi Ṛebbi. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Karim, acu nezmer ad t-id-ternuḍ berk i watmaten d tiyessetmatin aɣ-d-itwalan tura kra n wawalen, surtout widak i d-ittɛeddin akka i teswiɛin n uqehher. Acu ad sen-tiniḍ? Tanemmirt a gma Farid. Aytmaten tayesmatin, ma tesɛeddayem tura lewqat n uqehher, ilit deg lferḥ. Ẓram belli tesɛam amenni d ameqqran deg igenwan. Ma yella ulac aqehher, Yeɛni, il faut se remettre en cause, ad teẓrem iman-nwen, amek teddum waḥed Sidi Ṛebbi, ẓẓallet, ẓumet, teqqlem-d i ubrid n Sidi Ṛebbi, amnet mliḥ, yeɛni deg wul-nwen yili Lmasiḥ netta ay yesseddawen tamudri-nwen. Tanemmirt-ik, gma Karim. Aytmaten tisetmatin, yelha win neɣ tin i d-ittɛeddin tiswiɛin n uqehher, ittẓallay, aẓummu, leḥmadi, leqraya n wawal iqedsen, rrwaḥ i tmezgida, tadukli n waytmaten tisetmatin, annect-a i d-isseǧhed, ur d-iṭṭeɣli ula deg liman, u iruḥ alamma d taggara. Aytmaten tisetmatin, newweḍ di taggara n tedwilt, ad wen-d-nefk ttiɛad di tedwilin i d-iteddun, sya din, neǧǧa-wen lehna s yisem n Lmasiḥ. Amin. Amin.